Чемпионат тесен куҫ умне тӳрех спорт вӑййисем тухса тӑраҫҫӗ. Чупса та, сиксе кӑна мар, кӗнеке вуласа та ӑмӑртма пулать-мӗн. Паян Чӑваш Ен наци вулавӑшӗнче вулассипе Раҫҫей чемпионачӗн вырӑнти тапхӑрӗ иртрӗ. Хотя, может быть, странно так говорить о сестре, что она мне нравилась все больше и больше. Она была какая-то веселая, легкая и вместе с тем деловая. Чемпионат Шупашкарта пӗрремӗш хут иртет. Унта аслӑ класра вӗренекенсем хутшӑнчӗҫ. Ӑмӑртун тӗп тӗллевӗ – ҫамрӑк ӑрӑва вулама илӗртесси. Пӗрремӗш вырӑнта хӑвӑртлӑх мар кунта. Авторӑн кӑмӑл-туйӑмне, хайлавӑн тӗп шухӑшне ҫитермелле итлекенсем патне. Ҫӗнтерес тесен вулаканӑн хайлаври сӑнара та кӗрсе ларма тивӗ. Ачасем вуламалла текста пӗрремӗш хут тупӑшура кураҫҫӗ. Кӗнекисене пурне те конвертран кӑлараҫҫӗ. Унта вырӑс классики, ют ҫӗршыв прози тата вырӑс поэзийӗ пулма пултарать. Ҫӗнтерӳҫӗ Чӑваш Ене Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлӗ. Республика кӑларӑмра Алексей Зотиков, Юлия Важенина, Андрей Спиридонов.